Aitũtavya ĩwe ta wakili eona nĩ kyaũ kĩũtuma aka ĩndĩ mateyumĩlya nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtongoi. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩ na ũthokya twĩthĩwe nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ twĩ naku. Kwa tũtũmĩe ĩkũlyo yaku na woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtwĩthĩwa tũyosa ĩkũlyo kana woni waku. Nĩ na ũthokya. Na ĩndĩ nenda tũthokye mũeni witũ wa ũmũnthĩ. Nĩ karibu mũndũ wakili. Tĩkwonangaa mũno kĩlungunĩ kya ũsili. Na nĩnĩsĩ wĩ mũtongoi. Yo no wĩthĩwe ũtũtavya tĩminũkĩlĩĩlya ũtongoi wendela ngalĩkonĩ syĩva kwa oyu, kethya mũsyaĩĩsya. Nenda sa mwanya mũsyaĩĩsya nĩ kũkethya kĩkonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Ndikwatya kana wetha na kĩko kĩseo, ngalĩkonĩ yakwa nĩ mũseo na nĩ mũima. Na nengĩ nenda osa mwanya ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa ũnĩ-invite nĩ kenda tũneenany'e maũndũ mavũthũ kuhusiana na ũtongoi wa aka katika serikali yaitũ. Yes. Okay. Twambĩlĩlye vaa kwa third gender role. Kwamba ũtũelesya kĩu nĩ kyaũ kyo, nĩ kenda mũsyaĩĩsya wĩthe nĩwaelewa. Ĩla tũũweta kĩndũ kĩu twĩthaa tũimaanisha ata? Yes. Asante nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Ĩla tũũweta ĩũlũ wa third gender rule, kĩla twĩthaa tũimaanisha nĩ kana wasisya mĩao yitũ ĩla ya katiba kaitũ, na mũno mũno wasisya kĩlungu kya 27, 8, nĩvethĩawa na kĩlungu kĩla kyaĩtye kana ũtongoinĩ vaikethĩawa na, vaĩlĩte kwĩthĩwa na two thirds the same gender, people from the same gender. Kwa sio nĩ kwasya kana vaĩlĩte kwĩthĩwa na more than two third ya gender ĩmwe katika ũtongoi waitũ. Ĩla twasya gender twasya aũme, aũme na aka. Yes. Na nengĩ mwĩao ũsu wa katiba wasya kana mbunge maitũ nĩmaĩlĩte kũvĩtĩthya mwĩao, ĩkenda ũkethĩa vena mwĩao wa ũtũtongoesya, ũkethĩa nĩvetha na, etha gender ĩmwe nĩvikĩte two thirds, third ĩno ĩngĩ nĩyalika katika women. For example, tĩtheo nthĩ tĩmatavye, vala ve aka meana? Vala ve aũme atatũ vaĩlĩte na aka meana? Vala twasya vala ve na aũme 10, atatũ maĩlĩte kwĩtha me aka. Me aka. Me aka, yes. Kĩndũ kĩtawa two third gender rule. Yes, ĩsu two third gender rule. Ĩĩ, na yu wasisya katika ũtongoi waitũ currently, katika the last statistics ila nĩsyaisye, I think by 2025, watatũ sisya wa National Assembly. Wasisya ũtongoi wa aka ũla wĩ vuvu, nĩnonie vena aka 82 out of 346. So watatũ sisya nũona tũivikĩĩte third gender rule. Mwĩao ũsu ndũnaatĩĩwa. Mwĩao ũsu ti mwatĩĩkĩku. Na wasisya katika NADCO report, isu nĩ one of the task ila committee isu inaĩlĩte ũsisya, nĩ kenda ĩnengane report ũndũ kũtonya kwĩka, nĩ kenda wĩthĩe mwĩao ũsu nĩwatonya kwĩanĩa. Ĩĩ, yu as we speak, nĩkwatya vaina mĩswada vakuvĩ four times, ila ĩvalũkĩte the same same agenda. Kethĩa nĩvalũkĩte ndinathi through, na nengĩ twĩkwatya yu NADCO report isu nũndũ inaĩlĩte kũ address issue isu sya third gender rule, na ma recommend, one of the recommendation nĩ kana kwĩthwe na constitutional amendments. Ĩĩ. Ila part of it kwĩtha i cover third gender rule. Yes. Nĩyo ĩkunĩkĩlwe ĩngĩ nesa. Nĩyaĩlĩte kũkunĩkĩlwa. Kĩla kĩvo twĩthĩawa na thĩna ũla wĩvo nĩ implementation. Na nengĩ nĩ challenge kwa mbunge yaitũ, nĩkwĩthwa kuma twavĩtĩthya katiba 2010 na twĩ 2026. Isu nĩ myaka 16. Ndiona ũndũ twaĩlĩte ona ũmũnthĩ tũineenea ĩũlũ wa two third gender rule, na mwĩao ũsu ndwaavĩtũkĩthw'a. Kwanana na woni waku mũndũ Diana, wĩona ketha nĩ 16 years, o titinde ata asya mĩao nĩsiw'e, mĩao nĩkunĩkĩlwe, mĩao yĩtĩkĩlye aka atatũ methĩwe katĩkatĩ wa ũtongoi wa aũme 10 nĩ kenda wĩthĩe mwĩao ũsu nĩwaatĩĩwa. Oyu twĩ 2026. Wĩna wĩkwatyo wa kana mwĩao ũsu nũũkaatĩĩwa, ketha kaũ twinĩte kuma ĩla katiba kaseũviw'e 2010? Ndiasya ndina wĩkwatyo, nĩna wĩkwatyo. Nũndũ with the right leaders, kĩu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte kwĩtha kĩ priority. Na kĩla saa ingĩ ũtonya kwĩthĩa mwĩao ũũ ũemete kwĩtha wĩ mũvĩtĩthye by now, saa ingĩ ũtonya ĩthĩa vena political goodwill. Na saa ingĩ ona ĩthĩa ona andũ mathi mbungeni, mũthenya wa ũvĩtĩthya mwĩao ũũ, wĩthĩwa ona vaina quorum, mainoka. Nao maingĩ mainoka, nũndũ mayenda mwĩao ũũ maikata. Ũivĩtũkĩthya. Ũivĩtũkĩthya labda meona vena competition. So, nĩasya nĩenda kwasya, yu twĩna the right leaders. Na leaders ikũelewa mwĩao ũũ tũwenda nĩkĩ. It is not about competition. It is about equal rights on the table. Ona vaa tũikũea 50-50. Yosovika ĩvinda ya 50-50 tikaea. Vaa tũeo two third gender rule. In fact, tũneena ũlũ wa third. A third. What, nĩ kyaũ kyũmũ kĩtumĩte third ĩsu ĩtavikĩwa? Yu vau nĩvo ndavya. Aka nĩmo maie. Kana wambĩa, aũme nĩwĩsĩ nĩmathũĩwe nĩ kwĩthĩwa maitongoew'e nĩ na aka. Yes. Nĩ ũndũ mew'aa nĩmo maĩle kũsema. Yu kĩndũ kĩu twakĩbase ũndũ ũngĩ kũtw'ĩka mũndũ mũka nĩwe mũtwe. Na mũndũũme, mũndũ mũka nĩwe ngingo, yeah, mũndũũme e mũtwe. Yeah. Now, kĩla kĩũtuma aka tĩtatonya kũvikĩa, o ve aũme meona ndeto voi. Kĩla kĩũtuma, mo aka ta aka ta aka, kĩla kĩũtuma matesa ũvikĩa third gender rule nĩ kyaũ? Yeah. Nenda kwasya, one of the issues ila kĩtumĩte tũtavikĩa vuvu, ti atĩ aka maendaa etha me atongoi. Twĩ na atongoi o kadhaa ma aka. Ĩĩ. Mbee wasisya, tũnaĩ na, yu currently twĩ na six governors. Ala nĩ aka. Twenda kwasya ve ona ka progress, although no kanini, ve ona ka progress which tũkũ appreciate. Lakini nũkwona lakini we still have a long way to go. Yes. Nũndũ ketha nĩ aka thanthatũ, twĩ na counties siana? Twĩ na county 47. You see? Na in fact, 2022 vai seven governors. Na mũndũ mũka ũmwe amba kumwa. Twatiwa na thanthatũ. So pia nonona aka tweyumya pia wĩthĩa no fight wa back. Ena setbacks. Ũkethĩa pia no ũkima mavia, pamba ũote. Yu twĩ na thanthatũ, na nĩkwata twĩ na three senators. Ala naka, na ĩndĩ, the good thing about it, affirmative action ila yu currently yĩvo katika katiba kaitũ, ti nominated women reps. It is nĩ affirmative action ila minĩte kwĩtha increase namba nini mbungeni. So nĩtwĩkwenda, nĩtũvoya serikali wĩthĩe twetha na more affirmative actions. Nĩ kenda nũndũ saingĩ aka ĩvinda ya kwĩtya kula, kana ĩvinda ya kũwania ivĩla imwe, wĩthĩa our society ĩtha nĩla mesilya ma patriarchal nature. Kethĩa ũtongoi nĩ wa andũ aũme. Nĩ wa andũ aũme. Mũndũ mũka aumĩla yamba ũvũwa. Exactly. Yamba ũvũwa ĩtina wa vuvu. Kwĩ o mbaĩ imwe aka mataneena. Yes, na maeiwe mesĩ, kũu kwitũ aũme nĩmo maneenaa, na nyie nĩ thavu nĩthukĩĩsye, I cannot talk. Nĩw'o. That is correct. Yu ta society, imwe syĩthaa na that is this mentality, mentality si ya mũndũ mũka ndaĩlĩte kwĩtha e mũtongoi. I think that is not right. Nũndũ ona wasisya katiba kaitũ, everybody, kĩla mũndũ ena right. It is a democratic country. Wĩna right ya kũkĩla ũketya ũtongoi. Na pia kĩndũ kĩngĩ ndonya kwasya nĩ kana society itũ nĩyaĩlĩte kũ encourage aka makeyumĩlya kwa wingĩ. Makeyumĩlya kwa wingĩ, na pia ona aka mayĩyumĩlya kwa wingĩ, pia wĩthe wĩ o mũndũ wĩna leadership skills. Lakini yu twĩ vu kwa kwĩyumĩlya ĩ. We nũwona kana women fight themselves. Ũkethĩa mũndũ nũũ kweli nĩtwĩkwona ena wendi wa kũtw'ĩka kĩndũ fulani. Lakini athi kũla kwĩ aka, aka asu makũlasya, "Ai, tinenga mũndũ mũka, tinenga ũũ, titiĩte ngania va?" Tinenga aka, kwanza ambaa kwa mũndũ mũka ũsu ti mũtwae, mũndũ mũka ũsu na ti ta waso. Ũkethĩla yu, like, women, Diana, nenda twĩtĩkĩlane kana ũkathi kũndũ kũla kũtongoew'e na aka. Aka ma vau wĩthĩaa no meũtetewa. Nũndũ mũndũ mũka e ũtei, ona me o athũku. Na yu tũkatw'ĩka aka asu nĩmo meũfight andũ ala angĩ. Wĩthĩwa ona e role ĩsu tũkwasya ndĩvikĩĩwa nũndũ mũndũ amba ũthi akasya tũikakũnĩa ngania. Nĩtũnaemaniwe nake. Mũndũ mũka ũte mũtwae etũtavya kyaũ? Mũndũ mũka wĩlio etũtavya kyaũ? Na wĩthĩla kwĩ ona fight. Yeah. Kwĩ ĩtina Winnie Odinga, ve ĩvinda watw'ĩka nĩwookĩlaa, nĩwambĩĩa kũtetea twasye legacy ĩthe yake, no mũtongoi onake. Lakini kwesyo kumĩlwa aka angĩ, wethĩla nĩmeũmũvũa mũno. Na kĩu ũkwenda ona akakĩnengwa, ti asya ndakĩtonya kĩvĩla, no akĩtonye. Lakini vethĩaa ona kaũ katĩkatĩ wa aka. Nĩw'o, ũguo kwasya Karo now'o. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kũ encourage aka. Pia ona itũ tũisupportiwa by the national government. Pia ona itũ twaĩlĩte kũsupportiana, tũkaũngama ĩmwe, tũkakwatana moko, nĩ kenda tũka push our own. Tiw'o? Nĩ kenda ũkethĩa ona twĩasya nĩtwĩkwenda affirmative action. Pia no twonekwa nĩ ngalĩko ĩyo ĩngĩ no twĩkasĩte, tũivũa ala mekwĩyumĩlya kũtongoesya andũ. Kĩla kĩmwe twaĩlĩte ma support na kũmanenga ideas what we can do, nĩ kenda wĩthĩe twookĩlany'a ithyonthe. Yes. Percentage ya aka ala mateteaa ala angĩ ndiũnenga 1 to 10. Matonya kwasya nĩtũkwata mbau mũndũ fulani. Kanenge marks kuma 1 to 10, yĩana ata? Nditonya kũnenga 1 to 10 nũndũ ndina statistics. But nyie kĩla ndonya kwasya nĩ kana wĩ mũtongoi. wĩ mũtongoi, pia sisya wĩthĩwe mũtongoi mwaĩlu wa mũndũ mũka. Nũndũ pia tũtonya kũtongoesya na aka ũkethĩa weyumĩlya vaya, na wĩona kĩko kyaku. Sisya wĩthĩe waumĩlwa wĩ mũtongoi, mũndũ ũtonya kũtongoesya andũ. Nĩ kenda ũkethĩa no wakwata support. Lakini tonya ethĩa wĩ mũndũ tũkomana, onaku vatala ũkethĩa, onaku mĩendele ti mĩseo, na ũi expect support. Pia vu nĩtonya kũ encourage ona aka onthe ala meĩte ũtongoi kana me ũtongoinĩ, kwĩthĩwa wĩona respect as a leader. Yes. Wow. Nĩ kĩngĩ kĩva kĩũtuma aka mateyumĩlya nthĩnĩ wa ũtongoi? Saa ingĩ ũtonya kwĩthĩa katika ũtongoi vena resources syũkwendeka. Na one of the resources nĩ mbesa. Na ũyĩthĩa andũ aka, labda ndena mbesa kana ũkwati ũla mwingĩ wa ũmũsupport katika ambition syake. Na ũyĩthĩa ĩsu nĩ challenge. Ũyĩthĩa nĩ challenge na nĩkĩũmũzuia kũvika vaya ũkwenda. So, nĩtonya kwasya, lack of finances kana some of those resources kana ta finance is a challenge. Okay. Also, pia wĩthĩa saa ingĩ vena violence towards women. Ũtonya kwĩthĩa vena labda, for example, no nĩũnenge example ya, tase kwĩna ũmbano wa ũteti, na wĩ mũndũ mũka, na wenda ũthi vu. Nĩwĩsĩ ũtonya kwĩthĩa wĩkua security mbingĩ kũtona your opponent mũndũũme. Mũndũũme wĩ ũthia weka kana athie ona security ĩmwe, lakini we ta mũndũ mũka wĩtha na security mbingĩ, which, mwiso wake, this is also resources sikwendekana. Sikwendekana. Ikenda kwĩthĩa security, lakini etha Ona tiweta vau. Nyie ndikwenda kwasya nĩ lasima andũ manengane mbesa nĩ kenda makũnĩwe. Lakini wĩthĩa kĩndũ kyu no kĩũ practice in one way or the other. Aĩ ve mũndũ ũtanengane mbesa isu andũ mew'aa sya ũtunĩw'a, lakini nĩwasakũiwe ta mũtongoi. Now, ĩla ũkwasya mbesa ve vandũ ineenaa, vau no twĩtĩkĩlane o vanini. Nũndũ Akenya ve vandũ twavikiwe nĩ ũteti ũkethĩla tienda na ũla tũkũtũũĩa mũtu. Ũla ũkũtũetea leso, nĩwe twĩũsakũa kĩvĩla. Na by the way, ũtonya kwĩtha ndaamũnenga mbesa ĩvinda yu yonthe, lakini tũkĩte ikura ikũnwa ũnĩ, kana maybe next week. Yu nĩndĩ ngwosa pala naiie mbesa syakwa makũmbĩnĩ. Nũndũ nĩnĩsĩ without this money, na tũla tũ handouts tũnini twa lĩu, na mbaa itambaa, na syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩsĩ namũnenga, nĩmũngũnĩa kura. Now thĩna ũlikĩlaa ũla ũte na i mbesa sya kũa mĩtu, ũte na mbesa sya kũa, na nyie ndinasya kũu nĩ kũua. I don't know, ndisĩ nĩkĩ putata, lakini ve vandũ mbesa ineenaa nthĩnĩ wa ũtongoi. That is correct. Nũndũ pia ona twasya ona ũyuma vaa ũthi point B, you need mbesa. Yes. You need mbesa. Na pia ona twasye, we print your manifesto. No need mbesa. So mbesa is need play part of it, eh? But pia apart from mbesa, pia nĩ agenda. Wĩna agenda myaũ? Nĩkĩ andũ matonya kũ trust? What are you offering? Before nolike leadership-inĩ ĩno ĩ, nĩ kyaũ ũneekie andũ maku ũtũinĩ? Nĩsĩ ndũtonya kũkĩla vaa ũkatw'ĩka yu wenda mũtongoi. Nĩ kyaũ wĩkĩte vaya nthĩ level-inĩ ĩla wĩkyo? What are you bringing to the table? Ve mũndũ ũmwe, okay, sorry, nũndũ ũkũtile. Ve mũndũ ũmwe wangũlilye kana tĩvĩndũe ĩ, ũndũ tĩkaa, ũkethĩa yu mũndũ w'onthe ũla ũkwenda kĩvĩla maybe ta kya ũgavana. We, yu ũndũ nũkwenda ambĩĩa kwĩka, ũkasya, ĩla neewie ndona kũtw'ĩka gavana, naendie nenza ndovoi, nenzĩa ũtũi fulani, naenda naaka sukulu yĩtawa fulani, nainaaka sivitalĩ wĩtawa fulani, na ĩndĩ vayĩtha na marking scheme. Yeah, I think that is the best. Nũndũ Diana, for example, twĩna andũ atano mekwenda ũgavana. Tiw'o? Na yu tĩyambĩĩa kũmamakĩa atĩ asya, Diana nũkwenda ũgavana. Kĩndũ kya mbee, aneekie ata ata asĩtwe mengo, nũsĩ mũndũ ũkũtũmĩa resources syake. Nĩndĩ tũyasya, ai, ũũ atanengetwe mbesa sya silikalĩ athũkũmĩthye. Nĩwatũmĩie ila syake na eka one. Ũsu e better, ũsu naĩ number one. Tũisisya sukulu, nĩwakĩte ĩngĩ. Tũisisya kũya ndũanĩ, nũkwĩw'a nona andũ na nũthũkũmangĩte. Me, I would say, keka nĩvatũngwa vu vate, timũnenge mbesa sya silikalĩ tone ũndũ ũkwĩka. Ndi respond issue ĩsu ya kasa mũndũ nũkwenda governor. Na mwenda ũmũmakĩa marking scheme, nĩwaakie school. Labda ona ndena resources sya aka school. Lakini wasisya mũndũ ena ideology syake, nĩ sya, wasisya nĩwona qualities of a good leader. Tũyaĩlĩte ũtw'ĩka mũndũ ũũ tũimũsupport nũndũ ndaaka school. Nĩtwaĩlĩte pia ũmũnenga nafasi ya ũmwĩthukĩĩsya na kũsisya, nĩsĩ success comes from an idea. Ti ai, no kwĩtha akĩte sukulu, lakini twamwia vaya uongozinĩ ũkethĩa nawe ũkuongoza ndatonya. Ambĩĩa. Sasa gavana nĩ, it is about management. Na yu management ũkethĩa mũndũ ũũ ndatonya manage syĩndũ nesa. So pia nĩtendaa ũkethĩa no tũtateithie tũmũsupport kũlika vaya ofisinĩ. Ũkethĩa no twa assess. Ti lasima aketha vaa grassroot, athiĩ sukulu, lakini mũndũ ũũ no ũmũsiasya ũkethĩa society, a interact ata na andũ, nĩ ideas syĩva ũetete, labda ena ũtongoi wĩva vaya nthĩ, ũkethĩa nĩ effective, ũtongoi very effective vaya nthĩ. Ti lazima aketha nĩwakĩte sukulu, kana nĩwakĩte sivitalĩ, lakini vaya nthĩ, generally, ailyĩ ata? Na yu nũndũ no tũũneena, na yu twaneena as, take ta ũkũ propose, nũndũ andũ angĩ matwĩkaa, wĩ mũndenga kĩvĩla. Lakini na mbungeni, ona ĩla mbunge yĩendee andũ asu wĩthawa no mayombosya. You've done nothing, na tu expect ũswa kũna kĩndũ. Nũndũ ketha nũkwombosya we, yu ũkesoma na mathĩna ma andũ. Na mayũkaa mĩsyĩ. In fact, ũtwĩka na vena some leaders, ona matethaa me interactive. MCA wa vandũ ma, true, yaani ũkamwona ya TV-nĩ. Otherwise, kwĩna kyathĩ mũsyĩ, nĩ wai mathikonĩ. Ani na ndatĩka siana ũna, na kũte aingĩlĩlwe nĩ aũme anene, ona kwa mwĩka ngũi. Nĩw'o. Nĩũthĩla, yu vau twaumaniwe na proposal ĩsu yaĩ, I wish keka andũ aĩ mamba ũthũkũma. Lakini mũndũ ũngĩ atwĩa Karo, mamwĩkĩe o syĩndũ isu syonthe, athi vaya mbungeni, akwata imbesa, ambĩĩa kwĩka ata, kwĩyĩĩva. Ĩĩ, ndiamwĩkie yu kũu amba yu vinde na mboya, but either, you know, That is so true. Na nĩ kenda yu nĩenda kwĩw'a mwene nthĩ. 2027 andũ makoka kũu kwĩtya ivĩla. Yes. Wathi katika website ya National, ya Parliament, National Assembly. Nĩwendaa ũkasisya ũkethĩa vekĩtwe summary ya ũndũ mũmbunge waku wekie. Kwathi ũisisya mũmbunge waku. Nĩ motion siana ũpresentĩte mbungeni. Nĩ bill siana ũetete. Ndavotiie ata? Wathi vuvu katika website ũsu, wĩthi ũtick mũtongoi waku kana nĩwĩkĩte ata? Nũthũkũmĩte. Nũthũkũmĩte na ũndũ wĩkĩte. Ĩĩ. Wasisya assessment ĩsu nũkwata answer. Mũtongoi waku nũmũtũnga kana nũmwĩnũkya. Yes. Ĩĩ. Na by the way, ona amũika ma Gen Z maisye kyu. Before mũnenge kĩvĩla, ambe kwĩkwa kĩthiminĩ. Ekwe kĩthiminĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũũ kuma alika, vaya ilio, ekĩte ata? By the way, that is the only way, yes, andũ matonya kũmanya atongoi moo ũndũ mathũkũmĩte. Mathũkũmĩte, yes. Ĩĩ. Nũndũ ona ĩngĩ no tũmonaa mbungeni o maikoma. Yu etha mũndũ nũkũthi ũkoma, nũmũtũnga ĩngĩ? Ndwĩmũtũnga. Aya. Vena na different, twasye katika, for example, kĩvĩla kya MP, kwĩthĩawa na bursaries. Wasisya bursaries kuku kwenyu inenganĩtwe ata? Are you also a beneficiary? Kana mwana waku nũbenefitikĩte? Isu syĩndũ ũtonya, na pia masukulu kwakĩtwe ata, mwĩna ilasi? Isu nĩ syĩndũ mwaĩlĩte kwĩtha mũika ata, mũisisya nĩ kenda mũkamakĩla ila checklist ya mũmbunge waku. Kethwa nĩ kĩvĩla kya women rep, waĩlĩte ũthi ũkasisya, inyuĩ mwĩna registered CBO, nĩmwa-applyie funds, mwakwata support, na mũyaakwata, response yailyĩ ata? O vu ũtũinĩ, kwĩna matangi manenganawa, etha nĩ public schools, kana o makanisanĩ, mwĩna amwe vu ũtũinĩ, kwĩkĩtwe ata? Ketha nĩ PWDs, ve amwe masupportĩtwe kuku ũtũinĩ, kana ve mwakũlya support, what was the response? Isu nĩ syĩndũ imwe mwaĩlĩte andũ maisisya katika checklist. Nĩ kenda ũmanye kana nũtũngĩa mũtongoi waku, kana nũmwĩnũkya. Ĩĩ. Yes. Na vu kwanza imeteelwe, ĩla nĩsĩ tũkĩte kũvikĩa ũsakũani. Andũ asu methaa mayĩyandatũa kũu tũmemenĩ mũno. Ĩĩ. Na mũndũ ayũka na manifesto nene mũno na yasya, "Ngeeka ũna na ũna." Yu ĩvindanĩ ya kũmathima yu, manifesto ĩsu yoswe vala yaiwe. Waisye ũkeeka nĩwĩkĩte. Ĩĩ. Na ketha ndũthũkũmĩte, okay, tiyasya no ũthũkũme, lakini try at least 60 or even 50% ya kĩla waisye nũkeka. Yes. Ĩndĩ ketha nũkwĩka yu, yu andũ nĩmeũkũnenga kĩvĩla. No w'o. Lakini kĩla kĩvo nĩngwenda kũ encourage atongoi. Atongoi nĩmaĩlĩte kwĩkala na ũvũngũ. Nũndũ ve mũtongoi nĩneewie vandũ ayasya kana katika position ya women rep, public schools syonthe nikwatĩte free, matangi free. Na nasya keka nĩthi vala nasomea, nika confirm kana ĩtangi ĩtaũ. Na nathi ndyaĩthĩa ĩtangi yoyote. Na ũũ nĩ mũtongoi waendie na aũngama na asya public schools syonthe syĩna matangi. So pia atongoi ona itũ twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ andũ straightforward, kwĩthĩa ti mislead. Ũteo mwĩkũnĩa maleve o kidogo, kuti kwĩkũnĩa maleve, lakini Aye, twaĩlĩte, na yu kĩla twenda kumya twaisye, especially youths. Twaisye vaa tũyũkũna siasa sya ũvũngũ. Siasa sya ũvũngũ nitiĩtwe ĩtina. Yes. Nũndũ nĩsyo sitũvikĩtye yu vaa itũvikĩtye. Twenda ũneenea ũlũ wa facts. Twĩneenea ũlũ wa facts. twĩtha tũvikĩte yu vaa tũvikĩte, nũndũ ndiona ũndũ twaĩlĩte ũkengawa. Na tũikũnaa siasa based on ũvũngũ. Lakini nengĩ nĩw'a mũyo nũndũ yu matukũ aa, Gen Z, na pia millennials ala mevo, na pia the new leaders, the coming new leaders, nĩtwĩsĩ kĩla twĩkwenda, na twenda ũneena siasa sya w'o, ti sya ũvũngũ. Nũndũ siasa sya ũvũngũ nĩsyo sitũetete vaa twĩ ũmũnthĩ. Okay. Yes. Andũ asu ma Kitui pia no maisye, meenda mũndũ wĩsĩ mathĩna ala mekwĩsĩlaa. Nĩ kenda mũndũ ũsu atonye kũtwaa mathĩna moo mbungenĩ, nĩ kenda mbunge ĩsu ĩmanenge kyaũ? Ũsũngĩo wa kũtw'a kwony'a mathĩna ala menayo. Tũsyoke vaa. Nĩ kyaũ kĩngĩ kĩũtuma aka mekala maka feel, ĩĩ, ithyĩ tũyenda ũlika ũtongoinĩ, kana tũitonya ũtongoi? Kĩndũ kĩngĩ nasya nĩ kana saa ingĩ ũtonya ĩthĩa aka vaya nza, no twĩvũthya, labda twikwenda saa ingĩ wĩthĩa ona masomo wona we nĩwavikie, ndwenda endeea na masomo. Nũndũ wasisya position imwe ta sya MP, nginya ũketha wĩ ona kyaũ, wĩ ona kĩwango kĩla kyendekaa kya kwĩtha wĩ mũtongoi. Ona governor wĩ ona kĩwango kĩla Lakini ndweke kũthi ona kũlũ, ona mũndũ wĩ vaa nthĩ, ndũka expect mũndũ ũtaai sukulu ũmũnenge kĩ. Nũndũ vai o syĩndũ mbingĩ waĩlĩte kwĩthĩwa akĩka, na aĩlĩte kwĩthĩwa e mũsomu. So, ndũkese kũtwĩa aĩ yu ala me vaa nthĩ tienda asomu. Aiye, ndena twenda andũ asomu. Nĩw'o. Ĩ, mũndũ ũkũthi vaya ũkethĩa nĩwĩsĩ kĩĩ kĩkawa ũna na ũna na ũna. Mũndũ wĩsĩ kwĩka maũndũ ũndũ vaĩlĩte. Tell us kĩndũ kĩngĩ kĩũtuma aka. Nũndũ yu ona ndienda elaborate ĩsu ya kũsoma. Of course, twĩneenea siasa sya ĩũlũ wa siasa sya kawaida, lakini pia ona vaa nthĩ ũtongoinĩ o kũu society-inĩ. Pia nĩtũkwona saa ingĩ ũkethĩa aka mena projects mbingĩ matonya kwĩka, lakini ona ũtanela training, ũkwata the required skills, eh? Ũtena training ĩsu pia ndũtonya kwĩtha nũ manage kwĩka leadership at grassroots level. So pia isu nĩ challenge kwa aka, ikenda we nĩwona o thaka, aĩ o mũndũ ũsu no challenge ũmũnengete ka CBO o fulani. No kethĩa andũ nĩmatetie kũu masya, mwenye mũkũla mũndũ no waasoma. Aspect ya kĩsomo. Ona kũu kũũya mĩsyĩnĩ. Tene no tene. Na kĩsomo kya oyu ti ũndũ ũmwe na kĩla kyaĩ kya tene. Weethĩaa mĩsyĩ ĩmwe, aka nĩ ta matwaawa o me o anini. Ndaasoma akathi secondary school. Na mwananĩ ũsu esa o kũvatwaĩwa. Na yu mekalaa makasya, "Nyie yu ndĩĩte kĩvĩla nasomie kĩ? Nyie yu ngongama vaa na andũ asomu nĩmeata?" Nĩw'o. Ũkethĩa nũkũfeel, "I am not in the right position." Yeah. Yeah. That is so true. Wangũlya nĩ kĩtumi kĩngĩ kyaũ aka meũtuma matalika vaya ũtongoinĩ. Saa ingĩ ũtonya kwĩthĩa mũndũ mũka nũũ no mũtongoi, twasye ũsyaĩtwe kũkũ, ti Ũkamba. Na nĩwathi labda watwawa ngalĩko ingĩ sya, twasye watwawa Western. Na yu enda yu ũtw'ĩka mũtongoi ngalĩko ĩsu. Na ũyĩthĩa yu andũ ma kuku, ũndũ ndũ ũmwe ũũ, labda meona ũtaĩlĩte kwĩtha kwĩ kyaũ, wĩ mũtongoi woo. Divisive politics. Yeah, yes, yeah, exactly that. So wĩthĩa pia isu nĩ challenge. Nũndũ nĩ sya Lakini nao Diana vai ona challenge we. Vai o challenge nũndũ ndio nũndũ ũtonya, okay, no ũtw'ĩke mũtongoi. Lakini ve kĩla kĩvũthĩĩsyo ĩ, kya wathi kwĩtya ũ-MCA pandũ na ndwĩ, twasye Western. Okay, twasye for example ngalĩkonĩ sya kũya, o twasye Bungoma, for instance. Na nĩtĩsĩ wosyaĩtwe Kangundo. We nĩwĩkalĩte na andũ asu ma Bungoma ũkamanya thĩna ũla ũmathĩnĩ nĩ wĩva. Eka tũkwĩtha wĩ o Mũkamba. Nĩwĩkalĩte na andũ asu, eh? Andũ asu mũno mũno, kana asya ma Nzaluo, Nzaluo nĩmekaa fishing. We nĩwĩkalĩte na andũ asu ũkamanya kĩla kĩũtuma matakwata mbesa ũndũ maĩlĩte nĩ kyaũ. So wĩthe no challenge even for you. Na ona kĩu ndi, eka tikakĩtwae, ona kũu mĩsyĩnĩ ũtonya kwĩthĩla mũndũ ũsu ekalaa Ilovi. Ndesĩ ũtũinĩ kwoo kĩla kĩthaa kĩendee nĩ kyaũ. Ona ndesĩ sukulu yombokie vandũ. Na yu ũndũ kwĩna mbua yingĩ mĩtĩu. Ona ndesĩ andũ manengiwe mbeũ kana mainesa ũnewa mbeũ. So kethĩla ĩ, we ũyũngama ĩ. So, nĩngũ agree naku. Yu isu ĩtũtwaa katika point fulani ya sasya atĩ, ũyĩsa ũtw'ĩka nĩweetya, ũongama na weetya ũtongoi na ũteti vala ũĩ. Tafadhali, amba ũlika ground. Yes. Ũmanye ground yasya ata. Na mbee ndũkokaĩe ũtavya andũ ũndũ we wenda kwĩka, andũ methukĩĩsye ũndũ mekwenda kwĩka. So we interact na andũ nũkwataa feedback. Wĩ ũmwe katika society ĩsu, nũmanya andũ aa mena thĩna mwaũ, na wathi nĩwĩthwa na one on one conversation. Ũkakwata ideas, ground situation ũndũ ile ground. Nĩ kenda pia ona we come up na manifesto. wĩthĩe manifesto maku me reflect the reality ĩla yĩ ground. Yes. Pe andũ manatetaa vandũ mayasya menda kũvenwa, okay, kĩwanza kĩla manenganĩte kyakwe sivitalĩ kĩ na mũvango wa kwoswa kyakwe masoko aa ma matukũ aya. Ala masoko meũtw'ĩka nĩ maseo, masoko asu nĩmeũtetheesya atandĩthya, of which to them maikwenda masoko asu, mendaa sivitalĩ. Na yu no makũlilwe, na namenanĩte na andũ ma silikalĩ makakũlya, ithyĩ tũikakĩwe. Na yu, for example, kwa Tosa, yu vata Tosu. Wĩ mũtongoi, na nĩweethĩa andũ maku maikusanĩsya, takĩwe soko kana takĩwe sivitalĩ, na nũndũ ndwĩkalaa ũtũinĩ ũsu. Okay, na ndwaeka kwĩ syĩndũ sya public participation. Thi ũsisya andũ meĩw'a nĩ kyaũ. Mo mena vata na soko, nĩw'o, kana mena vata na sivitalĩ. Nĩw'o. So, mũndũ ũla ũkwenda kĩvĩla ũtũinĩ ũsu, nũtonya ũkĩlose nũndũ wa kwĩthĩwa ndanaelewa andũ make meenda kyaũ. Na nũtonya ũmanenga kĩla matendaa, makaumene oou. Na ĩngĩ yu ũketha no weeka soko, vai andũ meũthi ũkũtũnya, na vai andũ meũkũvingũa nduka vu. Lakini in the real sense, umepatia watu ile kitu walikuwa wanataka. So, the point of public participation. Yes, yes. Na mũno kũmanya andũ maku meĩw'a nĩ kyaũ, nĩ kenda ũmine kĩo kyu. Nĩw'o, I agree. Yu in a situation ta ĩsu, ve na kĩwanza kĩũtw'ĩka kĩenda kĩakwa sivitalĩ, lakini andũ measya menda kyaũ soko, soko. Modern. So I think isu no issue ya kwĩtha vena mũkoka vamwe, ila ve leaders ila syĩvo, koka vamwe, kana vakethwa committee ĩkasisya ĩ, ũ sivitalĩ ũũ wĩ kwakwa ĩ, area ĩsu vena sivitalĩ ũngĩ, do we need this hospital? Kana soko ĩno ĩkũtw'ĩka yakwe ĩ, area ĩno yĩtha na soko ũngĩ. Nĩ kenda etha twasya vendaa kwa level 4 hospital. Ti sawa? Na ve another level 4 hospital within. Do we really need this hospital? Yona tu. Priority. Priority. Ketha already vena sivitalĩ, we don't need that. Ketha already vena soko ĩngĩ yĩ ovu vakuvĩ, do we need another soko? So it's a matter of weighing, kũthima kĩĩ nĩ necessary, kĩĩ nĩ priority, na pia consultation. Community leaders ala me maketha me involved. Nĩ kenda tũkoka ithyonthe na solution ĩmwe, ĩla tũkakwata win-win situation. Ũkethĩa vaina amwe maneka kwenda kwoo, kũte mwene nthĩ ũndũ ũkwenda. So nĩ consultation, na tũũka na solution ĩmwe, ĩkethĩa ĩ beneficial kwa kĩla mwene nthĩ wĩvu community-inĩ ĩsu. Na kĩĩ kĩi kũ apply only on the women, kĩ apply kwa all leaders. Yes, ona all pia, leaders, ona yeah, pia aũme. Yeah, true. Former President Uhuru Kenyatta we aisye, nĩwaekie kwĩloela maũndũ kũu TV-inĩ. Nũnaiwe nĩ Karo kũũngama vaa kwasya Kenya yĩendee kana kũilye kũilye. No, nũendie ground, and that is the best thing. Na ĩndĩ no ũsũngĩie ona ũĩ asya, ground yasya ĩ, andũ mekale me united. Ndanesa kwasya yasya yĩenda ngania, kana yĩenda ngania, yes, aisye unity. Ground yasya kyaũ? Unity. So no ũseo, ona it's an urge kwa leaders. Yeah. Eka wĩkala vu TV-inĩ we, weteele kwĩw'a Kangundo yĩtw'ĩka nĩ kũkitana. Ai, enda ground. Enda ground. Nĩkĩ mana andũ meũkitanĩa kĩ? Kana mana nĩ kyaũ kĩla andũ makwendũ mekwenda ta mũtongoi? Nĩw'o. Tĩsyoke vaa kwa aka. Nĩ kyaũ kĩngĩ kĩũtuma aka matalika ũtongoinĩ? Nũndũ maivo. Nĩngĩ ketha twasya constitution yaseũvw'a 2010, we are in 2026, 16 years, aka mayũlika ũtongoinĩ, na nĩmethaa nĩmendaa ũtw'ĩka. Nĩmendaa. Nĩ kyaũ kĩtumaa kana kwa monaa maivũthw'a, kana nĩmakĩie aũme aa, kana ũteti wĩ o nduuthĩ? Nenda kwasya, nenda ũnena point ĩmwe yaĩ, kana already we have, twĩna aka me ũtongoinĩ. Me ũtongoinĩ. Nĩ kyaũ mekĩte ta aka kũkĩlya kala angĩ? Exactly. Nĩ kyaũ mekĩte? Nũndũ yu twĩasya twenda more positions sya aka ĩ, nĩ ala tũmũnengete ivĩla ĩ, mwĩkĩte ata? So, yĩu no ĩkũlyo nĩendee na ũthia nayo kũsisya ĩ, twĩna aka meana yu, especially ta kũu Masaku, twĩna atongoi meva me ũtongoinĩ wa aka, na mekĩte ata kũkĩlya mũndũ mũka mwenzake? Yes. No ĩkũlyo nĩendee na ũthima, nĩkwate answer. So, yu isu nĩ kwasya ata? Mũndũ mũka nĩwaĩlĩte kũkũlya ũla ũngĩ. Nũtonya kũkũlya ũla ũngĩ ata? Mentorship. Vena young women ala mokĩte, onamo menda kyaũ? Ivĩla. O ivĩla. Yu etha wĩkalĩle, twasye wĩ mũndũ mũka na nĩtũnengete kĩvĩla ũkekalĩla o ta, twasye myaka 10. Ĩtĩ, ndiona wĩ ũseo, ũkethĩa ve ona mentorship. Nĩ wa mentor. Wĩkĩte, ũkathũkĩa ũngĩ makeka ata? Nice. Makekalila nĩ kana ũkethĩa pia young leaders nĩmeka ata? Nĩ wa masapoti kũkĩlya. Siti kũemea ivĩlanĩ, mũndũ nũvikise labda myaka 70, 80, na wĩlĩ ivĩlanĩ. Nĩ time tũnenge andũ aa nini kyaũ, pia mwanya nĩ kenda wĩthĩe nĩmeka ata? Nĩmokĩla, nĩtwamavundisya about mentorship, nĩmatw'ĩka atongoi, na tũimasapoti. Yes. Do you think through kũmentor aka asu, yu for example, ketha mũtongoi ũsu ũtongoesya mahali fulani, ambe kũeka, okay, ndakaeke, lakini amanthe ĩvinda o ĩnini, akathi akethĩa ĩ, Machakos County twĩna aka mekwenda maybe MCA, ũla ũkwenda nũkwenda women rep, ũla ũkwenda, amombane, ameke mentorship. Yes. Do you think kĩndũ kĩu nĩkĩĩsa ũtuma mũndũ avĩndũa mesilya, asye, "Ai, ana kai gavana wa Masakũ, mũndũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, nũkie atũtavya ũndũ ũkũ, yaani ũkũdeal na andũ vaya, ũkethĩa syĩndũ nĩsyaĩla, e mũndũ mũka, na maũndũ mayaĩla." Yaani kĩu nĩkĩũtuma mũndũ mũka wĩ vaya ũkwenda kwĩsa ũtw'ĩka kĩndũ kĩnenange, akĩtw'ĩka nũndũ wa mentorship wanengiwe nĩ mũtongoi. I think yu nĩ kĩndũ kĩtuma mũndũ ethe motivated. Of course, ũkethĩa governor nũkũsupport, ena team ũkũsupport. Ndiona ũndũ wakwata motivation, ũndũ ũtonya ũtuma ũteka saa, ũkosa kĩĩa wĩkwenda. Then akwate ĩkũlyo yaku right. Etha vena opportunity isu. Vena young leaders aingĩ me kũu, na ũndũ matanesa kumĩla, kana matanesa ona ũla ũkũmakwata kw'oko. Ve mo aingĩ me kũ need support. Na nengĩ nĩ challenge kwa leaders maitũ ala me kũya ivĩlanĩ, to pose a challenge to them. Vena atongoi aingĩ paa nthĩ, lakini maĩte andũ mamakwata kw'oko. Yes, makoka makamakwata kw'oko, twaĩlĩte ta twĩna leadership, na in the next 10 years, nthĩ ĩno itũ ya Kenya ĩlĩte ĩchenjite. Nũndũ ona wasisya ideas ila sina young leaders, nĩ ideas very brilliant, na twa supportiwa, makwata kw'oko, twĩtha twĩ vasa. Okay. Yes. Kĩndũ kĩĩ kya aka kwasya aũme nĩmo maĩle ũtongosya, wĩona nakyo ũtakĩatĩĩa ĩtĩsa ũvika vandũ we? Ndiona kĩndũ kĩĩ kya kwasya aũme nĩmo maĩlĩte ũtongosya kĩ kyaĩlu, nũndũ pia ona wasisya katiba kaitũ article 27, about discrimination, ndwaĩlĩte discriminate nũndũ wĩ mũndũ mũka kana wĩ mũndũũme. So isu itũnengae equal opportunities. Doesn't matter kana wĩ mũndũ mũka kana wĩ mũndũũme. So anyone can lead. Ona country ĩno itũ ya Kenya, no yũngame mũsumbĩ mũndũ mũka. Na pia another challenge ngwenda pose nĩ kana yu ona twaĩlĩte tha twĩ ona atongoi ala menda labda menda ũngama president. Whether wĩ mũndũũme, sisya wa appoint running mate. Mũndũ mũka, exactly. Ũkethĩa ene gender equality no yekata, no yasiwa na at the top level. So that's a challenge to our leaders. Yes. Ũkethĩla yu presidential candidate running, mũndũ ũla wĩ vaa ungu wake nĩ mũndũ mũka. Nĩ mũndũ mũka. Ai. Wasisya ona Joe Biden, ĩla waũngamaa US. I also running mate waĩ mũndũ mũka. Yes, so isu nĩ challenge twaĩlĩte kwĩthĩwa yo vaa, and may his soul rest in peace, wasisya Raila Odinga, nĩwatataa kũkitĩa aka nũndũ ona wasisya ayũngama ta presidential candidate. Nĩwoosie Martha Karua ta running mate. What does that tell you? Nĩ embrace gender equality. Gender equality. So that is a challenge to our leaders right now. Nĩ kenda masisye. Ketha no governor nĩwaũngama ta governor, na nĩ governor wa mũndũũme, pia running mate ethe kyaũ? E mũndũ mũka. Etha nĩ, na wasisya na isu ĩthĩa saa ingĩ aka, ti andũ ma tei nũndũ yu ona wasisya, the current governor wa Machakos County nĩ mũndũ mũka. Lakini oosie running mate va? Mũndũũme. Nũndũ we care. Yes, we care. We care. Yes. Lakini mala maingĩ ũtonya ethĩa aũme mo mosa no aũme meoka, na itio akapa. So kĩu kĩthaa nĩ kĩvũthya. Yes. Aũme meoka kĩo vandũ we. Kana monaa mũndũ mũka ũtamwĩkĩa vaa. Nĩũtonya ũta, pio, yu kĩu ndĩsĩ naĩle kũkĩputa ata, but vethĩa ona ka feeling ka we can do very well when we are men alone than kwĩkĩa mũndũ mũka, of which kĩndũ kĩu nĩ kya ũvũngũ. Nĩ kya ũvũngũ. Kwatya what a man can do, a woman can do better. Exactly. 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 Now, twethaa na concern ĩmwe. Na kĩndũ kĩĩ nĩnakĩkũlilye mũtongoi ũngĩ. Position ya women rep, most of the times, andũ nĩmasaa kũfeel nĩ ta kya position ĩsu nĩyatiĩwe aka. Kwanana na wendi waku, mũndũ ĩ Diana. Katũtavyei. Yaĩle kũtiĩwa aka kana aũme o namo nĩmaĩlĩte kũlika kwĩtya women rep? Thank you for that question, Caro. Na ndisũngĩe ĩkũlyo yĩu, nenda kwasya ngetha ndita Women Rep Machakos County 2027. All the best. Thank you so much. Na position ĩsu nĩ ya purely nĩ aka. I know. Vai mũndũ mũũme nĩtaleana akaũngama aketya kĩvĩla kyutu. Lakini kĩla ngwenda ũthuthya mwene nthĩ na andũ aingĩ maithaa mesĩ role ya kĩvĩla kĩĩ kya Women Rep nĩ kyaũ. Kĩvĩla kĩĩ kya Women Rep kyeetiwe nĩ kenda wĩthĩe nĩ affirmative action, kethĩa nĩ ya boost pia women leadership. Nũndũ kĩthaa kĩ across the 47 counties. Ndena nenda tũeleane na ndeto isu nũndũ anybody can be a leader. Lakini nĩngĩ ve ona the flip side of it. Wĩ leader ĩ, ona wĩ mũtongoi. Ona kau madam ũngĩ ambĩie, we yu mũndũ mũka ĩ ũtesĩ mathĩna ma aka ĩ, esa kũmatongoesya amatethye ata? Like, mũndũ ũmwe ũtesĩ mathĩna ma aka. Na we ambĩa for her, endekethya mũno position ĩsu ya women rep ĩtiawe ya aka. Lakini we still have men who can still do better kwa position o ĩsu. Nĩsyo umuhimu wa position ĩno yeekiwe vuvu nũndũ wa affirmative action. Ĩĩ. Kwĩthĩa nĩtwetha na aka atongoi mbungeni. So nĩ part of the affirmative action ya ũensure nĩtwa part of the implementation ya two-third gender rule. Nũndũ already twĩna male, nĩmo dominant mbungeni. We only have 82 women kwa National Assembly, and we only have 21 in the Senate. Out of 68, twĩna only 21. So, ndiona twaĩlĩte ũka tũkamanenga, tũkatwĩka, tũka open position ĩno ya women rep, ĩkatwĩka yĩ na aũme. Na pia wasisya role ĩno ya women rep, mostly nĩ representation. Na nengĩ, representation yĩna groups fulani ila syĩ vuvu wa women rep wĩthaa represented, ila nĩ aka. Na kona mũndũ mũka ũtonya ũmanya pia mathĩna ma aka at that level. Na pia, representation ĩngĩ nĩ ya youth, ku represent wanarika na PWDs. Asu methaa me represented nĩ women representative. Pia role ya mũndũ mũka, ya women rep, sorry, nĩ ku deal na policy advocacy. Ti vaya mbungeni, kũvĩtĩsya mĩao ila ivaya mbungeni, pia ni part of it. So wasisya katika representation, twĩna women empowerment. Hivyo hivyo nĩvokaa ũkethĩa yu mũtongoi wenyu ũla wa mũndũ mũka mũsakũĩte akamũ represent kũya, nĩwasisya mavata menyu, na ithyĩ ta aka ma Matũngũlũ nĩwatũkĩlya, atũnenga support. Yes. Kwa hiyo Diana nĩwasya ndũkese kwa mũndũ ũkwasya nũkwenda women rep. Aye, ĩsu nĩ affirmative action. Na ndiona yĩ right mũndũũme. Already they are dominant. Nengĩ yu nengĩ nĩ kya mekũka mekwenda kwosa kĩvĩlanĩ kyuchu. Yu kũu mwosie na mwasya kyenyu. Kĩu nĩ kya women. Is it constitutional? Yes, it is. Are you for real? It is, it is. Constitution ĩkasya kĩvĩ, mwona mũyĩtya nyingi syonthe. Eka na ina katiba no kavindiwe na vethio na amendment. Nũndũ kĩvĩla kyu nĩ kya aka. Nĩ kya aka. Lakini initially it was not meant to be for women peke yake. It is for women. It is for women. It is for women. Twikaa ĩsethela mũndũ ũmwe, yani, ati a man who is a women representative. Katiba nĩkalete. Nĩ kya aka. Kĩmĩao. Kĩvĩla nĩ kya aka. Women representative. Like, Diana, yu tũsyoke wakili, tisyoke wakili. Ambaye kana no teti, ti ũke wakwa wakili. Mwĩao wĩtĩkĩlĩtye kĩvĩla kya women rep. Aka tu nomo maĩle kwĩtya kĩvĩla kĩu. Ĩĩ, nĩ kya aka kĩvĩla kyuchu. Okay. Ndyonaa ta kĩla mũndũ no ete aka represent aka. Nĩ kya aka kĩvĩla kyuchu nũndũ wa tata sisya. Nĩsĩ, mũndũ mũka na ma issues ma aka matonya kũũngamĩwa no mũndũ mũka. Ndio nũndũ mũndũ ũmwe ũtonya ũka akatwĩka nĩwe kũũngamĩa issues sya women empowerment. Na wa tata sisya nenda kũnenga example ya kuna ona kuzunguka kũu, kunazunguka ũkew'a kwĩna women empowerment, kwĩna youth empowerment. Lakini wasisya the kind of empowerment ila nĩthaa inenganwa. Tisi kana nĩ what was intended, but nenda kũnenga example. Nona yu ta women empowerment, nĩkwĩthĩawa na makundi maingĩ ma aka. Na makundi asu methawa na maũndũ moo, na nĩmakwataa support kuma mũvĩanĩ wa, kutoka kumana na mbesa ila sya NGAAF. Vena makundi, malolondo, maũndũ ma matangi, maũndũ ma maleso, maũndũ ma saa ingĩ ũkothea kwĩna makundi mena project sya kwĩthya ngũkũ. Okay. Wethĩa yu roles isu saa ingĩ nila sikũnawa na aka. And the best person to handle na kũdeal isu no mũndũ mũka. Yes. No waweta kĩndũ kĩseo. My, ĩkũlyo yakwa yĩngĩ. Wasisya population ya aka ma nthĩ ya Kenya na ingĩ. Can that determine our next election? True. Kuma wasisya census ya 2019, aka maĩ aingĩ kwĩ aũme. In fact, aka nĩ aingĩ kwĩ aũme. Ĩĩ. Na nĩkyo wĩw'aa, saa ingĩ wĩw'aa aka nĩmadeterminia elections solution. Ti ũvũngũ. Ĩĩ. Nĩmadeterminia nũndũ vena numbers. Yes. Tio numbers peke yake. Mena numbers. Mena numbers, of course. Lakini no numbers peke yake, still not, of course, nũndũ nĩnĩna yu issue ya, we can, no twĩthe na aka aingĩ pyũ. Na aka ala mavikie kũkũna kura no aingĩ, lakini mayaĩ kwĩyandĩkĩthya. Kĩu kĩyũmaanisha nũndũ twĩ na aka aingĩ, nĩmeũsukumĩĩa ũndũ kula iketha siilye. What about ala mataregistĩte kũkũna ikura? Nenda kũnenga challenge. Mũthenya wa elections, na nĩsĩ inyuĩ mwĩ media nĩmũkavaa elections. Nenda wĩthi vaya mũlaithinĩ. Ũndalĩle andũ ala wĩthĩa mesekete leso. Ti aka meũkũna kula. Noindalĩla aũme. Pia aũme nĩmakũnaa kula, ndikwasya nĩmaikũnaa kula. Lakini mũndũ mũka, nĩlilikana ndiewa. Mwaitũ wakwa, ti mwaitũ. Amũkaa saa 11, nĩwe wethaa kituonĩ wa mbee kũyũkũna kula. Ĩĩ. Akatwasya nĩmakũnaa kula. Na nengĩ nenda encourage, etha wĩ mũndũ mũka na wĩ vaa mũsyĩ ndwosete kula, etha wose kula yaku, nĩ kenda wĩkũna kula. Na pia ona aũme, saa ingĩ ona, saa ingĩ ve mũndũ nandavasya, aũme saa ingĩ mamũkaa mũthenya ũsu, akathi wĩanĩ, etha labda nĩ mũndũ wa mota, nĩwathi akua andũ amatwaĩte stationinĩ. Imagine. Kũna kula. Ayĩsa ũlwa. Ayĩsa ũlwa nĩkwĩka ata? Nĩkũkũna. Nĩkũkũna ĩla kula. Ĩĩ. Lakini nenda encourage everyone. Etha wĩ mũndũ mũka, etha wĩ mũndũ ũme, wĩ mwanarika, ithyonthe tũthi tũkakũne kula matukũ asu mavika. Meyandĩkĩthye mbee. Na meyandĩkĩthya. Ĩĩ. Twende na sensitization ya mass voter registration. Enda kĩtuonĩ kĩla kĩ vakuvĩ naku, wende wĩyandĩkĩthye kũkũna kula, nũndũ ĩsu noyo ticket yaku ya ũsakũa mũtongoi ũla wĩkwenda, na ũla ũtonya kũtethya mũtongoi waku kĩtumi, na mũtongoi ũla ũkũneenea wasya wa mwene nthĩ. Yes. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, pia ndiũlilikany'a, onetha no weyandĩkĩthisye, sisya ũsyoke ũvaa, ve kĩndũ kĩtawa verification. Nũndũ wa kwĩthĩwa kwĩtw'ĩka andũ nĩ ta meũthamĩĩa, ũkethĩla ketha ngũnĩa kura kĩtuo fulani, no ũseo ũkathamĩĩa kĩngĩ. Kana maybe ũkethĩla maũndũ no mavĩtũkanaa ũthamĩĩw'e. So, enda wĩke kĩndũ kyu kĩtawa verification, sisya ĩ, naĩlĩte ũkũnĩa kura vaa, nĩvo nĩtĩkĩlĩtw'e kũkũnĩa. Kana maũndũ nĩmavĩndũkie. Number two, masyĩtwa ala maku ĩ, kana tũkũsisya details syaku. Kwĩtha wĩ ready nũndũ 2027 nĩyũkĩte, na kũ fail o kĩndũ kĩnini nĩkĩtonya ũtuma ĩ, ĩndĩ yu ũtasakũa mũtongoi ũla waĩlĩte, kana ũla ũtonya kũdeliver. Ndyĩsĩ kana nĩwĩsĩ, kũema ũkũnĩa mũndũ ũmwe kura nĩ kũvĩtĩthya ũla ũngĩ. Nĩw'o, you are very right. Kũema ũkũnĩa mũndũ ũmwe kula nĩ kũpia kũvĩtĩthya ũla ũngĩ ũtekata, the opponent. So, kĩla ndonya kwasya nĩ kũ-encourage andũ meyende meyandĩkĩthye kula, wĩkale na kula yaku mũvukonĩ, ndũkasyoke yandĩkĩthya ũnĩ, ũnĩ, ũnĩ. Right, go enda yuyu, wose kula, no kĩndũ kya ndatĩka 1, wĩkala nayo mũvukonĩ. Na nengĩ andũ ma Masakũ, nenda mũlilikany'a kana nyie wakili Diana ngetha nditya kĩvĩla kya women rep kũu Machakos County. Ĩĩ. Yes. Mũndũ, deputy governor wa Masakũ aisye, kama sio sasa, ni sasa hivi. Usikae, ndũkekale vu wĩse kwasya, ai, nĩ 30 days, ai, nĩ ndĩtavika mũthenya wa keana, so nĩ na mĩthenya ya kũthi kwĩka kyaũ, ya kũthi kwĩyandĩkĩthya. Enda wĩyandĩkĩthye o yu. 2027 ĩivika, andũ mayambĩĩa ũsembany'a maĩlĩte ũkũna kura. Wĩthe wĩsĩ nĩwakũna kura, na andũ mayasya president nĩ ngania, kana deputy president nĩ ngania, kana andũ mayĩvanga masye, ngania nĩwosindie, ũkethwa ũyĩw'a mũyo, ũsu ũsakũie, no wosindie. Nũndũ wa kwĩthĩwa you were ready kũtwaĩĩsya ũsakũani, na already nĩwĩsĩkĩe kana wĩ mũkũni wa kura. Andũ ma mũika, ndĩsĩ matekĩaa kũsemba the last minute ĩndĩ. Na nĩwĩsĩ pia andũ asu nĩmo mena population mbingangĩ vaa Kenya. So kwamba ũmandaĩa andũ asu ma mũika. Andũ ma mũika, nĩnasyaasya statistics ingĩ last week na nona andũ ala mameregisterie in the last 2 weeks nĩ around 12,000. So andũ ma mũika, ve ala mate na ivandĩ na nũvikĩtye 18 years. Twambĩĩe vu, enda wose kĩvandĩ, nĩ kenda ũkwate ĩvuso ya kwĩka ata? Kwĩyandĩkĩthya. Tũtonya kwasya andũ ma mũika, twĩyandĩkĩthye kula, na ndwĩ na kĩvandĩ. So, twambĩĩe vuvu. Na ĩndĩ pia nenda ku encourage ma chiefs ku community-nĩ. Ethĩwa wĩna ivandĩ wĩna syo, na ndwona sinesa kwĩsiwa, nũndũ no wĩsĩ ũtonya kwatĩĩa ũkamanya kĩvandĩ kĩĩ nĩ kya vana vana, tũmanĩĩse nĩ kenda andũ asu moke mose ivandĩ, maende meyandĩkĩthye. Mũndũ wa mũika ndũkekale vuvu, weteele mũthenya wa mwiso, ose ĩvuso yĩĩ, nũndũ wĩna wasya wa ũvĩndũa ũtongoi. Ona mo ene no masye nĩna ũsũisye kĩvandĩ, enda vala ũsũisye makũlye kĩvikĩte va. Nũndũ no ũtana kĩvandĩ, ndwĩsa ũkũnĩthya kyaũ, ndwĩsa ũkũna kura. Yeah. There's this concern andũ maisye, ala matũmĩtwe nĩ silikalĩ kũkũnĩthya ikura, kwandĩkĩthya andũ, that is, na nini. Ũkethĩla ta ũtũi mũima nĩ ta andũ telĩ. Nĩw'o. Na yu tũyĩsa ũvĩndũa ũndũ silikalĩ ĩthũkũmaa. Nĩnasyaisye na ve vandũ vanaĩ na anarika aingĩ manendete kwĩyandĩkĩthya kula. Nĩnasyaisye noona kwa TikTok. Na mathi methĩa no ofisi ũmwe kũandĩkĩthya andũ kula. Na malika vu mambĩĩa ũtetheesya. Mambĩĩa ũkũna visa passport. Mambĩĩa ũtetheesya. What I mean is, IEBC ndisĩ mena understaffed, eh? Ala meũkũnĩthya kula. So twenda u request IEBC, etha nĩmatonya increase the numbers. Yes. Kenda ũkethĩa veona at least in every registration center, nĩmekea andũ elĩ atatũ, nũndũ yu, ũndũ tũendee na yandĩkĩthya, now'o numbers iendee na ongeleka. Actually, kenda ona wĩthĩe tele fast track. Nũndũ nĩsĩ ona kwĩ centers syĩna andũ telĩ. Yu kũu maybe ketha nĩmetha standard four or five. Yeah. Nũndũ the more twalika kwa, yani, ketha vena andũ aingĩ, kwandĩkĩthya nĩ ĩseso yũthi na mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, nĩw'o, na mĩtũkĩ. Mĩtũkĩ, yes. Nũndũ wa kwĩthĩwa i centers nengĩ na yu ndwĩthi, ndĩsĩ kana mũndũ nũtonya ũthi kwĩyandĩkĩthya kwa center ĩngĩ. I don't think so. So, so I think the best thing that kĩndũ kĩla IEBC ĩtonya kwĩka nĩ kũ make sure resources syoo nĩ standardized. Kenda ũkethĩa the numbers ila sikũka, nĩsyeka ata? Syonthe nĩsyetha si captured. Andũ maikoke na maitha me disappointed. Yes, so IEBC nĩnĩsĩ mena budget menayo, ĩla me operate nayo. Masisye ũndũ matonya kũ work within their budget to make sure that kĩla kĩndũ nĩkyathi smoothly. Wow. Na tyo ũndũ malilikania ĩ, maikũkũlya uko kadi, eh? Uko kadi nĩ kũmaanisha wĩna kadi ya ũkũna kula. Yes. Mimi niko kadi. Sijui kama wewe uko kadi. Enda uchukue kadi yako. Na pia vanaĩ na statement from IEBC ya, yes, ala meyandĩkĩthĩtye before 2012, eh? No ũsyoka ũkathi ũka verify, kũ confirm kana wĩ registered, na ũi register. Wĩ register. Ketha ndwĩ registered. Ketha ndwĩ registered, register. Register. Make sure. Make sure nĩwe kũu. Nĩ kenda pia ona youth tũimaimiza, onaku, asyai maitũ, make sure nĩweka ata, nĩwetha registered. Yes. Make sure uko kadi. Uko kadi. Okay. Kwĩ asũsũ ala akũũ. No akũũ. Andũ asu makeka ata, nũndũ no menda ũkũna. Ve andũ mendete President William Ruto mũno. Ve andũ mendete Kalonzo mũno. Ve andũ mendete or any other person ũkesa kũũngama ta presidential candidate. Yeah. You know, yu tũlike o mĩaonĩ vanini. Pale kwĩkwata nĩ kenda kwĩkĩĩthya kana nasu no makũna kura. I think country itũ ya Kenya, I'm proud of it, nũndũ nĩthaa ĩtekĩte interest sya kĩla mũndũ w'onthe katika ũsakũani. Nĩthaa ĩtekĩte interest sya kĩla mũndũ, nũndũ ona mũsũsũ wĩ vau, kana o mũtumĩa wĩ vu mũkũũ na nũkwenda ũyũ kũkũna kula. Mĩao nĩyaĩtye kana wĩ mũsũsũ, kana wĩ mũtumĩa, na wenda ũyũ kũna kula, na ũthi na mũndũ waku ũla ũtrustĩte vyũ. Kyo either nĩ mwana waku. Ũkathi o vaa polling station, ũkatetheew'a kũkũna kula nĩ mũndũ ũla ũkwĩkĩte ata, ũtrustĩte. Na ketha pia ndwĩ na mũndũ ũtonya kũtwaa, pia wavika vuvu, vethaa na officers ma IEBC, vena presiding officer ũla wĩ vuvu, nĩwaĩlĩte kũassist. Nĩ kenda ũkethĩa nĩwasakũa mũtongoi ũla wĩkwenda. Yes. Thĩna ũlikĩlaa yu kwa ala mekũassist. Sũsũ nĩwooka vu na ekwĩa ĩ, nĩsĩ nĩmethĩaa, ketha nĩ mũndũ ena ĩla symbol yake vaya. Na we nũndũ maybe ethĩana na agent, na agent ũyũ no mũndũ fulani. Wĩthi ũsisya sũsũ wenda ngũtetheesye va. Na sũsũ ai, ehe, sũsũ ikwa nĩenda ũla ũsoletwe maybe, nĩ symbol ĩla ĩtũmĩkangaa mũno, maybe ta nyamũ ta mũnyambũ. Eka ndũmĩe commissioner, mũndũ ĩ kĩamba, atũmĩaa kĩtĩ kya kĩamba. Na, for example, yasya nye nĩenda kĩla kĩsoletwe ĩ, kĩtĩ kĩu kya kĩamba. Naku nũndũ we nĩwĩsĩ wenda ũvalũkya ũsu yu. Wenda kĩamba, but you tick the wrong thing. True. You tend, yu mũndũ ũno wakũna kura, lakini akũna Nĩnĩsĩ wrong way. Nĩkĩthĩawa in some instances, eh? Nĩkĩthĩawa. So pia, it's a challenge kwa presiding officers ma IEBC ala maketha vo. Na pia agents. Agents pia makũne wĩa woo, nũndũ pia nĩmethaa ve around kũsisya mũndũ ũla ũkũassistiwa. Kana nĩweka ata, nĩwaassistiwa in the right way. Yes. Wow. Wasya wenda kĩva? Nenda women rep, Machakos County. Na nengĩ nĩvoya kana andũ ma Masakũ manenge support ĩla yaĩlĩte. Mani support nũndũ nĩthĩte ndithiũka ground, na ngakwata, ngethukĩsya wasya wa mwene nthĩ ũndũ ĩkwasya, na agenda syakwa nĩthĩte ndisi analyze one by one, na mũno mũno nĩnaisye kana nĩngwenda ũsupport mwene nthĩ wa Masakũ through natũmwa mbungeni. Ndio nũndũ mwana kailĩtu ka primary school kana ka secondary school kailĩte kwaiwa nĩ sanitary towels. That is something that can be done by the national government. Free sanitary towels masukulunĩ maitũ ma kũu Kenya. So, nalika mbunge kĩu nĩ one of the agendas that I will push, free sanitary towels. Na pia nĩna agenda ingĩ sila sya wasisya currently, nũndũ twasya mũtongoi ndatela alike kĩvĩlanĩ nĩ kenda atonye kwĩka ata, atonye kwonany'a nũ mũtongoi. Currently, mimi ta wakili, nĩthaa na wakili Diana Ngei Foundation, ĩla nĩtetheeasya mwaitũ ndiwa, widows. Nũndũ saa ingĩ wĩthĩaa mwaitũ ndiwa matiwa nĩ aũme moo, in terms of mali ĩla yatiwa kĩtheka, ũkethĩa families singĩ nĩsyoka syalikĩlĩĩla na menda kwĩka ata, menda kũvenwa ĩla mĩũnda. Yu kĩu tĩĩkae, kĩu tĩĩkae. Yu ĩla wona tũkĩte ũvikĩa ũsakũa nini. Yu ngesa ũkwĩta vaa nĩ kwĩĩ, what makes you feel kana wala ũnengwa kyaũ mwana ũsu, ũkeka andũ mavu matũngũlũ, wasa matũngũlũ, ũkeka ata? Lakini kwa oyu, kĩla tũtonya ũkwĩa vaa Mũtongoi TV, all the best. Thank you so much. Tũkenda ũsyoke vaa ta mheshimiwa. Thank you so much. Wĩna bodyguard kũya, so kenda tũkũlanja makũlyo yu nesa. Yes. Wĩsĩ kĩla ũtũsũngĩa. Thank you so much. For now, thank you so much, na tũ wish all the best. Ya mwiso ndatĩka ya mũthya, ndaie Mũkamba wĩ vaya. O ndatĩka ĩmwe, not Mũkamba, but all Kenyans, ahead of 2027 elections. Yes. Na tũimie na kĩlungu. Ni sawa. Thank you so much. Nenda kwasya Mũkamba wĩ vaya. Ĩyũmbanie nũndũ 2027 yĩna few, itialĩte myei mĩvũthũ nĩ kenda tũthome ũvika vaya. Na nengĩ nue we mũsyaĩĩsya wĩna opportunity ya ũchange leadership ya country ĩno yaitũ, na nĩtwĩkwenda wose kula ĩsu, nĩ kenda wĩthe wĩ ready, twasye sio nĩyo bus fare ya kwĩka ata, ya ũthiĩ ũkũna kula. Na nengĩ nĩtwĩvoya mwende na kwĩthukĩsya Mũtongoi TV, na kũsyaĩĩsya, na Ngai amwĩke nesa. Na nengĩ ndimina nasya kana nĩ wakili, nĩthũkũmana na ovisi wa Mũnyao Mũthama and Kashindi Advocates, wambĩna no ũmbĩthĩe vaa AA Plaza, Valley Road, Nairobi, kana ũkangũnĩa simũ katika namba ya 0710 417 338. 0710 417 338. Wangũnĩa nambanĩ ĩsu nũngwatya, tũivikĩa na ũtethany'a. Asante. No twĩthĩa na kĩlungunĩ kya ũsili. Kya ũsili, yes. No twĩthĩa na ĩngĩ. No mathi YouTube, makasisya pia vena episodes twĩkĩte vu kadhaa, makethĩa no makwata ũmanyi. Asante. Na ĩndĩ ndiũlikany'a kĩndũ kya mwiso kũkũna kura kwambĩĩa na kwĩtha na kĩvandĩ. Wĩna kĩvandĩ, nĩwĩyĩandĩkĩthĩtye. Nĩ kana 2027 ũsakũe mũtongoi ũla ũtonya kwenda aũtongosye. Make sure ũko kadi. Nĩtawa Caroline Mwĩna Mũteti, na ũsu nĩw'o mũthya wa kĩlungu kya Amũka. Twĩthĩa na ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 kwa oyu tiwa nesa.